háskólagrunnur er fullkominn fyrir fólk sem bara fór ekkert í nám, var ekkert að pæla í þessu og svo breytast hlutirnir oft bara án fyrirvara. Og þá frábært þegar það einhver skóli sem tilbúin að taka við þessu fólki, þar sem að ég sé fram á og getur nota þessa hæfni í er að ég miklu meira tilbúin fyrir frekar nám heldur en ég var. Og sjálfsöryggi hefur aukist mikið og ég trúi því virkilega núna að ég geti lært starfið sem mig langar að vinna við eftir háskólagrunninn. Í því felst mikil ræðumennska og fyrirlestrar sem að ég þarf að flytja og þar kemur hluti á íslenskunni sem kennt hérna að við þurfum að læra að bara búa til ræði á 4 mínútum og hún þarf að vera 2 mínútur löng og það bara mikil áskorun en ótrúlega gaman þegar upp í staðið. Og það svo fullkomið að geta tekið þetta bara einu ári og vera bara búin. Þá maður bara tilbúin að gera nákvæmlega sem hann langar að gera. Það svo gott að ná góðum árangri í lífinu. Ég klára, eina sem ég hef klárað var bílprófið. Og það svo frábært að geta að klára eitthvað og vera með í höndunum bara ég gerði þetta. Og ég stóð mig vel.